Barrio, quizá la cabeza. Que un hombre se ha suicidado, está todo maltratado, de toditita la piel. La gente mira sorprendida, algo asustada, tal vez. Oye, hermano, baterista, baterista, baterista. ¿Normal si te acompaño? ¿Normal si te acompaño? Falta Papi, no me cortes mucho porque no tengo retorno, no me escucho muy bien. No tengo mucho retorno, digo, no me escucho muy bien. No te da bulla. No toca el cable hasta cuadrarlo. ¿Te subo volumen? un saludo para Brian, para Campillo, para David, para Hugo, por el cumpleaños que han venido acá por el cumpleaños de Andrés Ferreiro. ¿No tiene positiva?
natural, natural sound. Qué linda que es. Un aplauso para todos ustedes, gente. Gracias, gracias por ese apoyo. Saludos por la derecha, mi. Saludos a toda la gente, gracias por venir, a los invitados que le pasó la voz. De puta madre, espero les guste la bandita reggae para la gente de Chacla. Bandita de Chacla para la gente. Vean gente, vean y vacilen.